En esta historia, Pocky conocerá mejor a su amigo el caracol y descubrirá algo muy especial sobre su forma de vivir. A través de una pequeña aventura, aprenderá que no siempre hay que correr para avanzar y que cada uno tiene su propio ritmo. Pocky es azul, salta sin parar, lleva una sonrisa y ganas de jugar. Corre con el mono, vuela con el loro, ruge con el tigre, todo puede ser. Pocky, Pocky, vámonos ya, abre el mapa, el mundo nos va a esperar. Ríe, gira, vuelve a intentar, cada día una aventura más. Pocky, Pocky, mira quién va, un millón de amigos detrás. Oh yeah, si te caes te van a ayudar, juntos nada nos detendrá. Si hay un río, si hay un volcán, Pocky y la banda cruzan igual. Brilla en el cielo su gran amistad, la historia está por empezar. Pocky, Pocky, vámonos ya, abre el mapa, el mundo nos va a esperar. Ríe, gira, vuelve a intentar, cada día una aventura más. Pocky, Pocky, mira quién va, un millón de amigos detrás. Oh yeah, si te caes te van a ayudar, juntos nada nos detendrá. Pocky era un pequeño niño azul lleno de curiosidad, imaginación y ganas de descubrir cosas nuevas. Y aquella mañana decidió dar un paseo sin rumbo. Caminaba por un bosque húmedo donde todo parecía más tranquilo de lo habitual. La noche anterior había llovido suavemente, dejando un brillo especial. El aire olía a tierra mojada, a hojas frescas y a madera húmeda. El suelo estaba cubierto de musgo verde brillante y pequeñas plantas. Desde lo alto, la luz del sol creaba reflejos dorados, como si señalaran secretos escondidos. Pocky caminaba despacio, disfrutando de cada paso y sonido. Mientras avanzaba por un sendero estrecho, algo muy pequeño llamó su atención sobre una piedra cubierta de musgo. Era un movimiento lento, casi imperceptible. Era su amigo el caracol, avanzando con su cuerpo suave y sus antenitas explorando el entorno. Su concha en espiral brillaba con la humedad. Pocky se agachó y comenzó a observarlo con calma. Cuanto más lo miraba, más le llamaba la atención algo. El caracol llevaba su casa encima. No necesitaba buscar refugio, ni preocuparse por descansar, porque siempre llevaba consigo lo más importante. Pocky sintió una profunda admiración por su pequeño amigo. Decidió acompañarlo, siguiendo su recorrido cerca del suelo. El caracol descendió hacia el musgo, dejando tras de sí un rastro brillante que reflejaba la luz. Pocky veía el mundo desde una perspectiva distinta. Lo que antes era un camino sencillo, ahora era un terreno lleno de pequeños y grandes desafíos. Las piedras eran obstáculos grandes y las hojas húmedas superficies resbaladizas, pero el caracol avanzaba con una calma constante que fascinaba a Pocky. Llegaron a una zona de tierra dura con pequeñas grietas. Allí surgió un problema, una grieta impedía que el caracol cruzara con facilidad. Pocky pensó en cogerlo, pero recordó que ayudar no siempre es hacer las cosas por los demás, sino darles la oportunidad de seguir por sí mismos. Encontró una hoja grande y firme, la colocó sobre la grieta creando un puente natural. Luego se apartó ligeramente y observó el resultado. El caracol avanzó lentamente. Dudó unos segundos y comenzó a cruzar con su ritmo tranquilo. Pocky sonrió, sintiendo que había ayudado de la mejor manera. Más adelante, unas ramas caídas bloqueaban el camino. El caracol exploraba el terreno, retrocediendo y probando distintos caminos sin detenerse del todo. Pocky se dio cuenta de que el caracol no se rendía ni se impacientaba, simplemente seguía intentando hasta encontrar una forma de continuar. Pocky apartó suavemente una pequeña rama que bloqueaba un hueco. El caracol encontró ese paso y siguió adelante, enseñando una lección sobre la constancia. Pocky comprendió que el caracol no era lento por incapacidad, sino porque no necesitaba ir rápido. Su ritmo era suficiente para llegar siempre a su destino. Pensó en cómo a veces nos apresuramos, cuando lo importante no está en el destino, sino en el camino.
y en cómo uno se siente mientras avanza. El caracol se dirigió hacia una zona de vegetación baja, desapareciendo entre el musgo. Pocky se quedó sentado, observando el bosque con ojos nuevos. Aquella pequeña aventura le había enseñado sobre la paciencia, el ritmo de cada uno y la tranquilidad de llevar con uno lo que es verdaderamente importante. Pocky continuó su paseo con una sonrisa. Ahora entendía que no siempre hace falta correr para avanzar, y que cada uno tiene su propio y valioso ritmo. Moraleja en Pocky, aprende que la paciencia, la constancia y la tranquilidad son más valiosas que la rapidez, y que ayudar bien es facilitar el camino a los demás. Suscríbete a las aventuras de Pocky en YouTube y no te pierdas ni un segundo de la diversión.